Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне Ҫӗрпӳ районӗнчи Сергей Васильев кил таврашӗнче курав йӗркеленӗ. Ялти ӑста ӑна вӑрҫӑра пулнӑ тӑванӗсене халалланӑ. Йывӑҫран касса кӑларнӑ кӳлепесем салтака тӑван ҫӗрӗнче епле кӗтсе илнине сӑнарлаҫҫӗ. Ирина Николаева тӗплӗнрех. Ку композицине эпӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи Йӑкӑрва ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Васильевсен тата унӑн тӑванӗсене халалланӑ. Пирӗн асатте вӑл кунта виҫӗ ывӑл ҫӗршыва тивӗҫлӗ ҫынсем ӳстернӗ. Виҫӗ ывӑлӗ те салтакра вӑрҫӑра пулнӑ. 62 урлӑ каҫнӑ Сергей Васильевӑн ҫак ӗҫе тӑвас шухӑш тахҫанах ҫуралнӑ. Пилӗк ҫул каялла хӑтланса пӑхрӑм та тем пулса пӗтеймерӗ тет. Хальхинче тивӗҫлӗ канура пулнӑ май ҫине тӑрса хӑй тӗллевне пурнӑҫланӑ. Хӗл каҫа кӳлепесене ӑсталанӑ. Ҫапла фронтовик тӑванӗсен ятне ҫитӗнекен ӑру валли упраса хӑварасси уншӑн пархатарлӑ тӗллев пулса тӑнӑ. Чи асли Леонид Васильевич вӑрҫӑран аманса килсе урине татмалла пулнӑ. Вӑл акӑ кунта тӑрать. Вӑл 1908 ҫулта ҫуралнӑ. Иккӗмӗш ывӑлӗ 1912 ҫулта ҫурални офицер пулнӑ вӑл пирӗн. Ленинградская школа младшего командного состава училище, младшего командного состава училище пӗтернӗ. Вара Европӑра пӑртак уже вӑрҫӑ сасси илтӗнсен уна офицера ҫара чӗнсе илнӗ. Атте каланӑ тӑрӑх, Миша Импичу тенӗ пире. Миша Импичу вӑрҫӑ пуҫлансан иккӗмӗш кунчех пуҫ хунӑ. Ҫакӑнта пысӑк ҫемье вӑрҫӑран чӑн юлашкинчен таврӑннӑ тӑванне мӗнле кӗтсе илнине кӑтартса панӑ. Сергей Васильевӑн ашшӗ Петр Васильевич тӑшмана Европӑна ҫити хӑваланӑ. Вунсаккӑрти ҫамрӑк 43-мӗш ҫулта шкул пӗтерсен вӑрҫа тухса кайнӑ. Вӑл пӗчӗккӗ пулнӑ, тӗпкӗч. Пӗр метрта 47 сантиметр ҫех пулнӑ. Вара аттене пирӗн, ҫак аттене шӑп ҫакӑ ҫул ҫинче асатте ял-йышпа кӳршкӳппе сывпуллашнӑ хыҫҫӑн ҫак ҫулпа вӑрҫа Канаша ӑсатса янӑ. 1947 ҫулта тин ашшӗ тӑван ялне таврӑннӑ. Канашран ҫуранах ҫитнӗ. Тӑванӗсем вӑл хӑш кун килессине те пӗлмен. Пахчара ӗҫленӗ самантра ҫемьене савӑнӑҫлӑ хыпар ҫитнӗ. Ҫакна фронтовик ывӑлӗ тӑванӗсен аса илӗвӗсем тӑрӑх сӑнарланӑ. Кӳлепесен ҫи-пуҫне пӗр ялта пурӑнакан Татьяна Михайлова ҫӗлесе панӑ. Йывӑҫ пуканесене ҫав вӑхӑтри евӗр кӗпе-йӗм хатӗрлеме ансатах пулман. Салтак валли ҫӗлеме шӑп хӑй пек пултӑр тесе мана Сергей Петрович пачӗ противогазсен хутаҫҫисене. Ҫавсенчен майлаштарса эпӗ унӑн валли костюм ҫӗлерӗм салтак валли. Ыттисене тоже килте пӑхкаларӑм та мӗнле каякан пусмасем пур. Вот ҫавсенчен клеткӑллисенчен ҫӗлестерӗмӗр. Ӗлӗк мӗнлерех пулнӑ хӑй формисемпе, ӗнтӗлӗххисемпе. Паллах, хамӑр аннесенчен юлнӑ пусма пирӗсем. Салтаксен сӑнӳкерчӗкӗсене Васильевсем типтерлӗн упраҫҫӗ. Вӑрҫӑран таврӑнайман Михаил тетӗшӗнчен пӗтӗмпе те фотосемпе документсем ҫеҫ упранса юлнӑ. Леонид фронта кайичченех ачаллӑ пулнӑскер 60 ҫулччен пурӑннӑ. Сергей Петрович ашшӗ яла таврӑнсан авланнӑ, мӑшӑрӗпе виҫӗ ывӑл ҫитӗнтернӗ. Вӑрҫӑра пулнӑ тӑванӗсем ҫинчен каласа парасси пирӗн тивӗҫ, тет фронтовик ывӑлӗ. Эпир яланах парӑмра. Вӗсем пире ҫутӑ тӗнче телей халалланӑ. Эпир вӗсен нихҫан та манас ҫук. Эп пурӑннӑ чухне ман эп ачасене те калап. Вӑрҫӑра пулнӑ ҫынсене уважать тумалла. Яланах эпир вӗсемпе вӗсенче парӑмра. Пирӗн уже яланах асра тытмалла. Ҫакӑ виҫӗ предложение шута хурса эп ҫакна тӑвас терӗм. Вӑл нумай, конечно, ҫемьерен тӑватшар ҫын вӑрҫӑра вилнисем те пур. Сергей Васильев фронтра пулнӑ тӑванӗсене халалласа ӑсталанӑ пуканесем малашне Ҫӗрпӳри музейре упранӗҫ. Курава шкулсемпе садиксене илсе ҫӳреме палӑртнӑ. Ҫапла майпа ачасем салтаксен паттӑрлӑхӗпе ытларах паллашма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Семен Антонов.